Long kangpi rat aphan pachini kangtung alam ke lahelo. Kechengsi abangke angdengpi alam pachini kangtung, kangkir alam si pachini ponpo. The Karbi Anglong along kangpi, Karbi Anglong abang kangkir asonsi itum theklonglo. Halaso kangkir along jasemet pet ke nelitum ahin pen kangkir pu lapu kali, Phelangpi rat pen kangkir lapu le, the ilitum ingkir. Haladak rat thurpak pen kangkir lapen halaso kangkir abangke ilitum dak, ilitum along nangkachari ponlo hala, council pen kevang nangchetoidun authority atum pen halaso abang, akehai, Dorsing Ronghang kehai alangli ta ningje tekanglo, laso alam ingsamsetik abang ladak la, Phelangpi Krongphli along mate Kheroni Chariali along namsi PGR, VGR along kedo adim an abang hithi kulat abang ingkir chek nai pusi alangli ta pulo halaso arni. Laso along thaksi nelitum ta lapusonsi pulo, haladak arat atum abangke dak PGR, VGR along le abang ingsamsetik abangke dak abang ingkir chek nangji. Tame nelitum ahin abangke Karbi Anglong kangpi kangkir pu hala pu ke ingkir ke, sitame Karbi Anglong kangpi non kangkir abang hala ke abang rat atum non apor Karbi atum aning apung kechepaklang, Karbi atum akar-i, Karbi atum akemang. Non Karbi jasemet pet rat atum akangchir halaso khei longri kachepajokji pu halaso ning isi karjap. Karbi tangte Karbi ning isi karjap keklem kedam kachepatu, karjap ning isi kengkam si halaso kachejor si abang ning isi nangchepaklang si rat atum si kangkir hala abangke. Lasi nelitum ke thangnat ta pudun athai ta ave. Lapen the ethe alam itum kachini kangtung abangke bang konane keso ki-un-e, komane satlang kipi, komane exam kipi, komane halason abang asapso kenangsot abang chelang seroi, chetho seroi, chinghon seroi, halaso abangsi nelitum Karbi Anglong arat aphan pachini kangtunglo. Lapen anpar abang ta adun thu alam abangke non laso kachesong along Karbi atum pini ladak PGR, VGR along le along laso akesung kepho nang ke itum komane Bihari aphan itum kelangsedet hala kali. Komane keche kebi aphan kelangsedet hala kali. Nelitum akemang abangke non ason kachetheng kachechok lake non det kali, ha komantu ne ningkan met halaso abang nangphobomlo, komantu ne ningkan met lapuson alam nangdobomlo. The nelitum abang akemang abangke jasemet pet non Karbi arat, Karbi Anglong angkangpi arat atum akemang abangke the PGR, VGR along le along kedo abangke Bihari det kalilo, bangchok akhei atum along si kenangsot pulote PGR, VGR along le abangke haladak pen tharle nangpo, alangtum dam nangpo. Dak pen chelong chainong kachopan adim, mate kapangjok adim, haladak lapusonsi aron ateng bisi dam nang, hadak itum komane akhei aphan kapinrem nangji, komane akhei aphan langsedet nangji, komane akhei aphan chetheng chechok nangji, hem rit me chekai nangji, hem chephri nangji pu hala abangke kali. Lasi jasemet pet Karbi Anglong angkangpi arat aphan ta isi pachini alamthe abang lahei helo. Lapen anpar abang ta isi alam nelitum non ako adun thu pachini kangtung abangke non labangso Karbi arat atum, Karbi arat atum thurpak pen non kachesong, Karbi arat atum non thurpak pen kachesong, ning isi pet karjap nangli, party song dhorom chepathethi pen pen karjap keklem kedam halaso kachesong along abangke non dak Assam angkangpi along ongdung penang akhei atum, Garo punoi, Tiwa punoi, Dimasa punoi, Boro punoi, non Assamese akhei atum punoi, plain kar kedo Karbi atum punoi, Bengali, isi organization punoi, la penang atum lapuson Assamese organization punoi, Kuki Students Organization punoi, penang prekjam asong atum dak nangcherapdun, ning isi nangkarjapdun, nangchetodun lapen nanglitum kesung keboi along nangarjapdun thipji pu alanglitum aphan ke, nangkipudun atum lahai kheiso atum do-an aphan si nelitum ahin pen Karbi Anglong arat do-an atum lapen jasemet pet nelitum Phelangpi mate Kheroni arat atum alanglitum aphan ning aklong pen itum akero lapen ning kangsam abangsi itum pajirlo alanglitum aphan lapen kadokave Karbi Anglong arat do-an atum ta hala abangke itum pajir nangji lapen hala abangke itum aning pathe nangji. Lapen adun thu abang nelitum jasemet pet labangso pherangke amei along pen nelitum adun thu pachini kangtung abangke non jasemet pet jongsi pini han ningkan ko-an pen itum labangso kesung labangso keboi abang nangphobomlo, nangchetongbomlo, kachebong kacharbo, kachetheng kachechok lo kacharli asong atum mentuni phonanglo, mentuni kaprek prek abang atum nareng ahuso nang, hadak arat atum hadak sung nanglo, longle phelang ajakong avebom tanglo, kedo kethak avarsai kerengji avarsai ta avebom lapusonsi itum theklonglo. Lasi halaso along abangke nelitum non jasemet pet ladak abang itum pachini kangtung abangke non jongsi laso apor jongsi Karbi Anglong arat atum do-an tame non labangso party song dhorom chepathethi pen pen karjap ning isi pen keklem kedam kacheto along abangke non apor jongsi keremlo pule Karbi arat keremlo. Non apor kacheto pen jongsi itum haihelang pule itum Karbi arat ke keremlo. Laso apotsi non Karbi Anglong rat chari aklem abangphu atum, council kachari atum, akehoi kachekrong atum alanglitum ani ethebet alamsi pachini kangtunglo. Non ke anke laso kachesong komane jongjong asong akemang la kali. Komane abangphu akemang pu kali, komane rat akemang pu, lapen Karbi Anglong arat atok ano kedo. Nangli party song dhorom itum Karbi khei atum, Karbi khei atum si halaso akemang, halaso akar-i kedolo. Lasi jongsi non apor Karbi Anglong Autonomous Council kachiri abangphu atum ta kedamtang apor ta alanglitum kechokche, alanglitum kapangkri apotsi pini arni la-an angdeng nangli nangroklo. La-an apor nangli nanglo, armung nang-ongbomlo, ajakong bom nangthebomlo, avarsai abang nanglongbomlo, itum aphi ong, ejakong ave ong, aphi ong nangbom ong, aphi ong avarsai ave ong nangtheklonglo. Lasi non laso kacheto apor along abangke alanglitum tame Karbi pu chepathesi, amethang anghoi aphan chelangle pen, amethang ajakong aphan chelangle, tangka maha pirthe amethang jakong horang chelangle pen, alanglitum non apor jasemet abangke Karbi akhei kar-i alongsi arjap thippo pusi ning thelo. Ako jongsi arjap thipthe pulo tangte non abangke neli komane songja, alangli komane songja, komane song, komane rat chari klem abang pu hala abang non ke chelangledet tanglo Karbi rat atum non kar-i akangchir abangke non abangke rat atum thurpak pensi non arjap tanglo, rat atum isi akemang pen ning isivet pensi arjap tanglo, lake komane abang pu nelitum le Phelangpi arat le itum kekhang aphan le bor-i puta lake itum khang un-e, Phelangpi arat atum nangtum chesong nangnelo pule puta kroi un-e, komane abang pu aphan le baidetji, komane abang pu pakroidetji, komane abang bersiji pule puta un-elo, lake rat atumsi akemanglo, rat atumsi kar-ilo labangke. Lasi jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang pu atum jongsi kapangkre lapen jongsi alanglitum si pachunchedet amethang ajakong horang amethang adim klong jongsi chepatherong pulo tangte Karbi Anglong along abangke rat atum nangthurpak pen non abangke rat atum abang dojoije pen nangbar tanglo, nangprat tanglo, mekprang tanglo, lasi Karbi Anglong along mo non phit non nangkeleji apor abang akasiksak dokok tahai na pu abangsi ilitum kaphere. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang pu anuttin abang pu aphan isi kachiningri abang lahelo, alanglitum sami inut songjapo ason en pensi alanglitum labangso kengkam angchejor pen pini lapen penap kachingvai abangke alanglitum abang tokthip pen, ningje-thip pen inut Karbi pensi alanglitum jat tame alangtum lamchak abang chipipo, lamchak pule keklem abang alangtum chepaklangpo, inut songjapo lapen inut khei kerai abang Karbi Anglong Autonomous Council along Karbi arat aphan ningkan pharo ningkan suri phit tame alanglitum serang along paman verji pu inut thengtut thenglong ason kali, inut nangli alam ve anu kangthong mek kave abang kali, inut Karbi lapen inut angjokpi asonsi council aphan archakpo lapen Karbi arat aphan archakthip pensi labangso Karbi akhei aphan kapajok abang avarsai klempo abangsi ninglo. Lalo pulo tangte ningkan pharo suri phit tame laso pirthe ruretik, laso longri ruretik, Karbi Karbak aso pirthe adang along virvetik abangke alanglitum aphan ke arnam asonsi hokpo, alanglitum aphan ke kaike ta lapuson akero abangsi padoverpo. Lasi nelitum pini labangso amei pen lapulo kapachini kangtung abangke lapen anpar abang dak Karbi Anglong angkangpi arat do-an abang dak kachetheng, kachechok, kachechorsa, kachington, kachingthi, avi aphik pu halaso kenangsot ave, ilitum ingsamjin pen chesong nangpo, klemdam nangpo, ning isipet pen non koson ma keklem kedam halaso dengdam dam nangpo, komane khei aphan langselet nangji, komane khei aphan ington nangji, komane khei aphan pinrem nangji hala kali. Lasi lapu nangpo kar, kadokave Karbi Anglong arat aphan chiningri tum. Nangtum kangkir phalong ma?